Mv diuh gouv naaiv se zoux nduov daic mingh nor seix auv nyei hnyouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih ziouv mienh, ninh mbuo i hmuangv longc jienv jaax, yungz duqv dauh dorn sic hietc hiaangx wuov hoc aqv. Ninh nyei nqox mingh wuov jiex mbaengx mingh corngx lomc. O, haaix zanc ninh ziouc yiem daaih nor mingh corngx lomc buonv orv. Mingh yietc siangx yiem daaih buonv duqv orv camv nyei dorh nzuonx daaih gaux nyanc hei baav wuov hoc. Maaih hnoi naaic ninh yaac m'daaih heuc ninh nyei gu'nguaaz jauv, ninh nyei auv yiem biauv, goux longx nyei biauv oc nor. Ninh aengx mingh wuov jiex lomc mingh buonv orv mingh corngx lomc aqv. O, mingh gau se yietc hei aqv, zungv yaac mv buatc ninh nyei nqox nzuonx. M'dauh auv naaic ninh haiz nzauh heix haic nyei. Ninh cingx daaih mingh mbuox ninh mbuo nyei naaic muoz-doic, mbuox ndau laangz zaangc mienh. Yie muangx daaih se mv zeiz nyei aqv. Hienx sic wuov ninh nyei nqox naaic mingh i buo hnoi hnangv ninh m'daaih nzuonx aqv. Mv nzunc siangx naaiv mingh gau se yietc hei nyei aqv, zungv mv buatc nzuonx. Mv bei duqv maaih haaix nyungc mv bei nziex naaic mingh gau huon ndorpc mbaengx fai se huon ndorpc haaix ndau ndiangx fai se hnangv nor yaac mv hiuv aqv. Ninh cingx daaih lorz muoz-doic camv nyei daaih gan jienv doic mingh jiex lomc mingh jiex gemh naaic mingh lorz ninh nyei nqox. O, ninh mbuo yietc laangz mienh buatv nqaai nzengc mingh lorz ninh nyei nqox. Mingh gau lorz gau i buo hnoi cingx daaih nzuonx taux biauv nzengc daaih, ninh mbuo daaih gengh se gorngv daic nyei loh. Mingh gau ndorpc mbaengx daic nyei, ndorpc mbaengx hlang haic nyei. O, naaic go haic, ninh mbuo zuqc youc dorh mv duqv sei nzuonx aqv. Da'ziangx zuov zorqv mingh bingx jienv m'jiex domh gemh ndiev hnangv. Yiem naaic daaih se ninh mbuo gengh nzauh gau aqv. Ninh auv yaac yiem biauv daaih nyiemv gau kouv haic nyei nzauh gau aqv. Ninh dorn yaac daaih hiuv duqv deix aqv lorqc, se hietc hnyangx naaic ninh hiuv duqv deix aqv, ninh yaac daaih nor deix nzauh nyiemv kouv haic nyei. O, i dorn-maac daaih se ndongc haaix nyei nzauh. Zoux gau yaac hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx mv lauh camv. Dauh dorn naaiv ninh duqv 13, 14 hnyangx aqv lorqc. Norm ziangh hoc naaic se ninh mbuo zunv daaih nzauh jiex nyei loh naaic hinv naaic. Ninh nyei maa yaac aengx mingh ciouv zuqc dauh m'jangc dorn, dauh m'jangc dorn zuqc mv maaih auv. O, ciouv zuqc dauh m'jangc dorn naaiv, ninh nyei maa yaac guangc jienv mv dauh dorn mingh longc ganh mienh zoux auv nyei. Mv dauh dorn naaiv yaac hlo aqv, ninh yaac mv oix gan ninh nyei maa mingh. Ninh gamh nziex gan ninh nyei maa mingh, a'deix nzie ninh nyei maa yaac gan mienh zoux auv-dorn hnangv, a'deix yaac haih maaih mienh zoux kuei bun ninh la'haaix. Ninh yaac mv oix mingh, ninh ganh yiem biauv hnangv. Ninh mbuo nyei biauv naaic yaac liangx-ndeic lingh la'haaix yaac m'daaih maaih nyei, gaux zoux nyei. Dauh dorn ninh hlo deix aqv lorqc, ninh yaac m'daaih haih nzaaux lingh ndeic zoux duqv aqv. O, daaih nor hiaang-cun ninh ganh zoux lingh ndeic, yaac m'daaih zoux duqv gaux nyanc nyei. Jienv nyei zoux daaih yaac aengx maaic duqv zinh daaih siou jienv ndau longc, maaih deix siou jienv ndau zoux buonv haaix nyei. Ninh daaih hnangv nor deix yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Yietc hnyangx ninh siou deix, yietc hnyangx ninh zanv deix nor zinh naaic. Zoux gau ninh dauh dorn duqv 22 hnyangx aqv. Zanv duqv deix zinh camv nyei, zanv duqv deix nyaanh camv nyei. Ei, ninh hnamv daaih naaiv seix zaangc mienh se zoux lingh zoux ndeic naaiv yaac m'daaih nor gengh kouv haic nyei ov, hnangv dorh maengc mingh bietv nyanc nor hnangv. Muangx haiz daaih hnangv nor deix zoux nor gengh kouv haic nyei, yaac ndortv qaqv haic nyei. Muangx haiz m'daaih zoux lingh zoux ndeic naaic se nzie oix zoux duqv camv nor nzie haih ziangh mv duqv ndaauv naaic zoux duqv kouv haic. Ninh hnamv hnangv naaic, ninh yaac muangx haiz ninh zungv zanv duqv zinh camv, zanv duqv nyaanh camv deix nyei, gaux duqv zoux buonv nyei. Ninh hnamv daaih mv nzuqc siangx nyungc se lingh ndeic naaic mv zoux mv baac yaac duqv nyei. Fai se naaic mbuo hiaangx dong naaic mbuo zuangx jienv lingh zuangx jienv ndeic naaic mbuo daaih oix zuqc mingh lorz tim deix nyaanh. Ninh hnamv hnangv naaic ninh cingx daaih, o, dorh deix nyaanh naaic dorh mingh maaiz duqv deix ndie, dorh mingh ndau wuov nyei ndie-ndongh mbuo lunh lui-houx naaic hoqc ndie naaic. Ninh maaiz daaih ninh cingx daaih nyiex jienv youh jienv gan naaic deic-bung sau jienv mingh maaic. O, mingh haaix ndau ninh yaac m'daaih mingh. Aengx go ninh zungv yaac m'daaih mingh, faatv ninh zungv yaac m'daaih maaic, aengx go ninh zungv m'daaih mingh maaic aqv. Mingh gau yaac m'daaih maaih mienh guenx nyei, mienh longc ninh nyei guenx, mienh yaac m'daaih hiuv duqv nyei. Haaix zanc longc oix nzengc oix nzengc aqv, yaac aengx mbuox ninh dorh mingh bun aqv. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh jiex jauv, buatc norm biauv nor, norm biauv naaic la'buo maaic wuom bun mienh jiex jauv hopv. Ninh bieqc norm biauv naaic mingh maaiz wuom hopv nor. O, norm biauv naaic se maaih dauh sieqv duqv 17 18 hnyangx aqv. Dauh sieqv naaic nzueic nyei, ziangh daaih daanh daan nor, zuqv lui-houx daaih sung nyei wuov. Zoux haaix naaiv yaac buatc buoz-zaux daaih heng buoz heng zaux nyei. Gorngv waac daaih yaac nor deix suatc zingh suatc leiz nyei hnangv, ndongc haaix nyei longc leiz. Dauh sieqv naaic ninh gan ninh nyei aa maa ciev wuom maaic bun kaeqv. O, m'dauh dorn naaiv yaac buangh zuqc m'dauh sieqv. I dauh cingx daaih gorngv waac maah. Yiem naaic daaih m'daaih lauh mv lauh, m'dauh dorn jiex jauv yaac m'daaih aengx bieqc norm biauv naaic hopv wuom, maaiz wuom hopv, yaac aengx m'daaih aengx duqv jauv m'dauh sieqv gorngv waac aqv. Gunv zoux yaac m'daaih se gunv gorngv waac camv, gunv buangh doic camv. Zoux gau yaac m'daaih laanh oix laanh aqv. Dauh sieqv yaac oix m'dauh dorn, m'dauh dorn yaac oix m'dauh sieqv nyei. Ziouc jangx aeqv, oix hnangv. Zoux mingh zoux daaih yaac jangx aqv loh. Mv buangh aeqv, yaac haiz jangx aqv. Duqv camv hnoi deix mv mingh nor yaac haiz jangx aqv. O, zoux gau m'dauh dorn ninh jauv m'dauh sieqv gorngv waac aeqv, i dauh zungv haiz hnamv jaax nyei cingx daaih. M'dauh dorn ninh yaac liouh duqv deix ninh nyei nyaanh, ninh dorh deix nyaanh mingh buangh m'dauh sieqv nyei gorx maa. Tov m'dauh sieqv nyei gorx maa bun ninh gorngv m'dauh sieqv daaih zoux ninh nyei auv nor. Dauh sieqv nyei gorx maa naaic zungv haiz ndau laangz mienh gorngv, m'dauh dorn naaic heuc zingx haic nyei naaic. Naaic ninh mingh maaiz maaic mingh zoux seix eix mv baac ninh heuc zingx haic nyei oc. Mienh gorngv haaix nyungc ninh daaih longc zingx nyei leiz hnangv. Maaih siangx baav mienh bun dorngc nyaanh ninh nor, bun dorngc camv faaux mingh nor, ninh zungv oix lorz taux duqv wuov dauh mienh, oix lorz taux buatc wuov dauh mienh aeqv, dorh mingh mbiev bun wuov dauh mienh. Ninh mv oix longc mienh nyei baeqc nyaanh, mienh nyei baeqc huox baeqc nyaanh ninh mv oix longc. Naaic la'buo dauh sieqv nyei gorx maa naaic haiz gorngv m'dauh dorn nyei heuc hnangv naaic longx nyei, yaac buatc jienh nyei, haaix nyungc yaac m'daaih haih zoux nyanc zoux hopv nyei. Ninh mbuo hnamv daaih aav, mv hnamv haaix nyungc camv lorqc, da'faanh daaih duqv dauh mienh hnangv naaic nor, haih zoux nyanc daaih duqv aqv, ziangh hnangv naaic m'daaih benx haic aqv. La'buo i gu'ong naaic cingx daaih tongx ix bun m'dauh dorn longc ninh nyei sieqv. O, la'buo yaac laengz jienv waac naaic la'buo nyanc jienv jai, mv lauh camv aeqv, mbetc domh diuv daaih hopv maah. Mbetc domh diuv daaih hopv se yaac m'daaih mv zeiz gorngv se yaac butv zoih lorqc naaic, la'buo daaih baengh baengh jiex duqv nyei hnangv. M'dauh dorn naaiv ninh mingh zoux seix eix mv baac aeqv, zungv daaih mv maaih nyaanh camv. La'buo mbetc naaic se daaih cou-cou louz-louz nyei hnangv, mbetc duqv daaih zipv duqv kaeqv wuov hoc m'daaih duqv aqv. Mbetc jienv diuv naaic se kaeqv la'buo daaih jauv la'buo hopv diuv yaac camv nyei. Maaih deix yaac yiem naaic hopv hopv, la'buo yaac aengx hopv mv duqv diuv camv, maaih deix yaac nzuonx nziouv nyei. Maaih deix nor yaac m'daaih jauv la'buo nziaauc taux setv mueiz mingh. I hmuangv longc jienv doic aeqv, se Ninh nyei auv naaic m'daaih yiem biauv goux biauv aqv. Yiem biauv uix jai dungz zuangx lai. Gan ninh nyei nqox naaic lunh lui-houx yaac duqv ndau wuov nyei fioux biauv hnangv naaic zoux hnangv. Maaih ninh nyei nqox m'dauh aeqv, yaac m'daaih nor deix mingh zoux ninh nyei seix loh, mingh maaic ninh mbuo naaic hoqc ga'naaiv ndie-ndongh lunh lui-houx naaic. Mingh go mingh faatv ninh yaac m'daaih mingh nyei naaic. M'daaih nor hiaangx hiaangx nor deix mingh maaic maaic hnangv. Yiem gau la'buo yaac i hmuangv daaih nor deix horh norh nyei, njien-youh baengh orn nyei lorqc, yiem jienv naaic zoux, zoux gau duqv 7 hiaangx aqv loh, zungv mv gaengh haih maaih gu'nguaaz, mv gaengh haih maaih fu'jueiv. Naaic zoux gau hiaangx naaic, m'ndau laangz faatv nyei naaic, mienh yaac m'daaih maaih mienh haih mingh zoux seix eix maaic ndie, maaic ndie-ndongh camv nyei. Dauh dorn ninh yaac maaic mv nangc duqv aqv, maaic ndau faatv nyei. Maaih siangx-baav ninh zuqc mingh go nyei mingh maaic. Maaih siangx-baav mingh i buo hnoi ninh nzuonx aqv. Maaih nzutc baav yaac mingh yaac hei baav, hlaax baav nyieqc lo haaix ninh cingx daaih nzuonx. O, zoux gau maaih siangx naaic ninh mingh lauh nyei. Mingh yaac nor go aqv, mingh duqv yietc hlaax lengh nyieqc ninh cingx daaih nzuonx. Naaic ninh mingh maaic ga'naaiv nzuonx naaic haaix zanc mv baac aeqv, ninh maaiz jienv dorngh, maaiz jienv njuov bun ninh nyei auv. Maaih nzutc baav ninh yaac maaiz fei suix, maaiz jangx kou haaix nyungc ninh yaac m'daaih maaiz nyei. Ninh nyei auv se haaix zanc mv baac aeqv, buatc ninh nzuonx aeqv, yaac m'daaih a'heiv gau aqv, sorc haiz ninh nyei nqox nzuonx nor, ninh m'daaih tiux cuotv wuov ndau gaengh kuh lauh meih zipv ninh nyei nqox. Ninh nqox maaiz duqv haaix nyungc bun ninh nor, ninh yaac m'daaih a'heiv hnangv wuov. Maaiz mv duqv nor, ninh zuqc yaac m'daaih a'heiv hnangv wuov. Da'faanh duqv buatc ninh nyei nqox nzuonx naaiv, ninh m'daaih longx hnyouv haic aqv. Zipv ninh nyei nqox nzuonx taux biauv daaih se tengx ninh nyei nqox zorqv huoc nyungc horngh an longx, ninh yaac mingh zouv lai-hnaangx bun ninh nyei nqox nyanc. Mingh hiuv wuom-jorm daaih bun ninh nyei nqox nzaaux buoz-zaux, hiuv wuom-jorm daaih bun ninh nyei nqox nzaaux sin hnangv naaic. O, zoux gau naaic, maaih siangx ninh nyei nqox mingh duqv yietc hlaax lengh nyieqc cingx daaih nzuonx naaic. Mv nzunc siangx naaiv ninh nzuonx daaih ninh haiz ninh nyei auv guaih hnyouv deix nyei naaiv, ninh muangx haiz aqv, haiz ninh nyei auv mv hnangv ndaangc wuov nyei. Buatc ninh nyei auv gorngv waac yaac gauh zoqc, mangc ninh yaac mv nangc gamh duqv mangc ninh nyei m'zing lauh. O, zoux gau ninh muangx haiz se ninh nyei auv nyei hnyouv mv nangc hnamv ninh nyei mv norm mv bei. Zoux gau maaih siangx baav ninh nzuonx daaih biauv naaic, mv buatc ninh nyei auv cuotv meih zipv ninh hnangv ndaangc wuov aqv. Ninh heuc ninh nyei auv kuaaiv gaengh, o, heuc liuz yietc i siangx buo siangx, ninh nyei auv cingx daaih cuotv meih kuaaiv gaengh. Ninh hnamv daaih yie se baav nzie, ninh nyei auv naaic yiem biauv nzie maaih gong camv haic nyei, zoux ndorm muonz gong kouv daaih wuov, yaac cingx daaih nduov nyei kouv daaih cingx daaih mv mingh zipv duqv ninh fai se mv hnangv ndaangc wuov nor fai se nor. Aav, guv liangc se hnangv naaic hnangv, mv faanh hnamv camv aqv, mv faanh ga'laaic ninh nyei auv hnangv haaix nor. Guv liangc ninh nyei auv naaic se daaih hnyouv longx, daaih hnamv ninh hnangv ndaangc wuov nyei hnangv lorqc nor. Weic aeqv, ndaangc wuov ninh nyei auv cingx jang ciouv ninh, jang buangh ninh gorngv waac wuov, ninh nyei auv m'daaih laengz jienv waac. Da'faanh ninh nyei nqox hnamv ninh hnangv, da'faanh ninh nyei nqox mv zoux haaix nyungc cunh bun ninh hnangv, ninh m'daaih laengz jienv yietc liuz nduoh doic, yietc seix mienh naaic ninh m'daaih mv guaih hnyouv, ninh m'daaih yietc seix mienh ninh hnamv ninh nyei nqox, ninh hnamv, ninh gorngv hnangv naaic mbuox ninh nyei nqox. Mv baac aeqv, naaic lungh donx nyanc hnaangx lo haaix, yie buatc ninh nyei auv mv nangc oix gorngv waac. Buatc ninh nyei auv njapv lai lo haaix, m'daaih buatc ninh nyei auv kungx norm deix oix simv jienv ninh hnangv. Lungh muonz bueix jienv naaic, m'daaih ninh auv yaac mv oix jauv ninh gorngv waac camv nyei. Sorc bueix njiec hnangv ninh yaac m'daaih m'njormh nyei. Siangx baav yiem wuov ndau nyanc nyanc mv biouv hnaangx, ninh kov loqv gorngv ninh Oix bueix njormh aqv nor, ninh daaih guangc jienv ninh mingh bueix njormh mi'aqv. Ninh daaih mv jauv ninh nyei nqox gorngv waac. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh nyei nqox cingx daaih cuotv wuov ndiev hei mingh maaiz ga'naaiv. Taux ndiev hei naaic haiz mienh gorngv waac, maaih i dauh mienh jangc mienh yiem naaic gorngv waac. Haiz maaih dauh gorngv se, Yie maengx dauh dorn nyei auv naaic, ninh hnoi-hnoi mingh nor deix mingh maaic huox hnangv. Ninh nyei auv naaic maaih ganh dauh dorn, kungx nor daaih buangh hnangv nor nor. Maaih dauh yietc dau, O, naaic haaix zanc mv daaih buangh laeh? Naaic mbuo naaiv yietc laangz mienh daaih hiuv nzengc nyei maah, mv daaih haaix dauh zungv gorngv buangh gorngv gormx nzengc aqv. O, naaic la'buo daaih hnamv jaax nyei, naaic la'buo hnoi-hnoi zungv daaih buangh hnangv nor. O, dauh dorn haiz hnangv naaic, daaih haiz liemh zeih aeqv, gengh se nzauh gau aqv. M'nqorngv ndotc daaih ndotc nyei. Viv naaic beiv duqv funx ninh nyei auv haiz maaih hnangv nor deix, haiz maaih m'diuc hnyouv nor ni. Aav, se lanh li hnamv deix guangc deix, zien jaav yaac mv bei, mbuo m'zing yaac mv duqv buatc. Wuov ndau hei nyei mienh gorngv waac naaic, maaih deix yaac zien, maaih deix yaac jaav, mbuo mv muangx duqv nzengc lorqc. Aav, lanh li mv hnamv camv aqv, gorqv-liangc auv mv maaih hnangv nor nor. Mv baac yiem naaic daaih ninh nyei hnyouv m'daaih mv nqaai loh. Hnyouv m'daaih haaix zanc zungv daaih kungx haiz kaav jienv hnyouv, kungx haiz oix jangx jienv deix mienh nyei waac naaic. Yie hnamv daaih mv maaih hnangv naaic, nyungc mienh mv haih gorngv duqv cuotv. Ninh hnamv hnangv nor liuz, hnoi ninh nzuonx daaih, ninh saamx ov, mangc ninh nyei auv saamx. Ninh nyei auv zoux diqv dien haaix nyungc ninh zungv saamx jienv mangc jienv. Za'gengh ziangh-zien buatc ninh nyei auv mv hnangv ndaangc wuov nyei aqv. Tiuv yienc nzengc aqv, zoux haaix nyungc zungv daaih tiuv yienc nzengc aqv. Ninh nyei auv yaac mv hiuv hnaangx bun ninh nyanc, yaac mv ndaamv wuom bun ninh nzaaux buoz-zaux, yaac mv hiuv wuom bun ninh nzaaux sin. Gunv zoux gorngv waac yaac m'daaih mv hnangv ndaangc wuov gaam nyei aqv. Gunv zoux yaac gorngv waac gunv saa jienv mingh. Zoux gau heuc ninh nyei auv gan nzox lui-houx. Ninh nyei auv zuqc yaac mv gan nzox lui-houx aqv. Ninh muangx daaih nyungc mv zeiz nyei loh, mv baac ninh zuqc maaih maanc saamx, maaih maanc mangc hnangv, ninh zuqc mv gaengh naaic ninh nyei auv. Naaiv gamh nziex hitv deix ninh naaic ninh nyei auv nor, nyungc ninh nyei auv yaac ziangh zuqc wuov bingx ziouc nyei, bingx ziangh nyei, ninh yaac mv hiuv aqv. Ninh mv lanv lih maaih maanc saamx, maaih maanc mangc gaax setv mueiz hnangv haaix nor nor. Zoux gau maaih hnoi ninh zuqc haiz wuov maengx maaih ziouv mienh wuov, haaix zanc zuqc yaac m'daaih longc ninh nyei ndie-ndongh hnangv. Hnoi naaic haiz gorngv se mbuox waac daaih heuc ninh aengx dorh deix mingh bun ninh mbuo, ninh mbuo longc nzengc nyei, aengx qiemx zuqc longc aqv nor. Ninh zorqv deix ndie-ndongh naaic buix jienv gan jauv mingh, hnoi laangz bun ziouv mienh. Mingh taux ndau ndaamv-jauv naaic, yie buatc maaih dauh mienh naaic, m'sieqv mienh naaic buatc guenx guenx nor ni. Hnangv nor deix ninh mangc naaic nqa'haav mingh hnangv. Zoux gau ninh mangc buatc viv naaic ninh nyei auv hnangv naaic, mangc daaih eix leiz aqv nor. Ninh cingx daaih bieqc ndau lomh hlen mingh bingx jienv mangc aqv. O, dangh mangc buatc hiuv naaiv daaih buatc gengh zien ninh nyei auv. Jauv dauh houh saeng dorn souv jienv naaic gorngv waac, njomv njomc njomv njomc nyei gorngv waac, buatc ndongc haaix nyei guenx. O, m'daaih nitv jienv doic hnangv, m'daaih zoux daaih daaih mangc buatc se eix leiz la'buo m'daaih guenx gau aqv, haaix zanc zungv mingh jauv doic nyei eix leiz aqv. Gorngv gau waac aeqv, buatc m'dauh houh saeng dorn zorqv duqv yietc norm mbuoqc hopv daaih cunv jienv ninh nyei auv. Ninh nyei auv m'daaih buatc guinh wuov bung mangc, guinh wuov bung mangc, guinh wuov bung ciepv, guinh wuov bung ciepv. Mangc buatc mv maaih mienh buatc ninh mbuo, ninh yaac m'daaih hei heng sung buoz mingh zipv jienv, zorqv mingh dapv jienv ninh nyei la'wuoih bingx jienv. Dauh dorn ninh cienh mangc mv nzengc liuz, buatc ninh nyei auv zipv jienv norm mbuoqc hopv, yaac yiem naaic gorngv gau waac lauh nyei cingx daaih nzuonx. Mv nzunc siangx ninh dorh ndie bun jienv mienh, ninh nzuonx biauv daaih ninh ziouc naaic ninh nyei auv aqv. Naaic gaax ninh nyei auv, ih hnoi mingh wuov ndiev hei fai se nor. Naaiv auv gorngv, Aeqv, yie mingh maaiz sui nor. Gorngv dau ninh siepv maaih daic wuov. Ninh naaic gaax ninh nyei auv, Nyungc mingh wuov ndiev hei buangh haaix dauh mienh guenx mienh nyei fai se nor? Ninh nyei auv za'gengh yiem naaic congx-congx nyei, zaux nziepv sim daaih haiz ninh nqox gorngv hnangv naaic ninh daaih baeng baeng hingh sui nyei haeqv dangh ninh nor. Haeqv zuqc ninh auv biatv dangh nor, ninh auv yaac dau ndaaih haiz siepv mv buangh haaix dauh lorqc nor. O, ninh yaac daaih yietc fatv nor deix hnamv mv tong, yietc fatv nor deix kaav heuc loh. Hnangv se gorngv ninh nyei auv mingh buangh m'dauh m'jangc dorn naaic se, hnangv gorngv mienh guenx mienh nor, mv nyungc ninh nyei auv yaac mv bingx ninh. Ninh nyei auv yaac gorngv mbuox ninh aqv. Ninh nyei auv bingx jienv nyei naaic mv nyungc mv zeiz sic aqv. Ndongc haaix mv guoqv ninh nyei auv maaih tamx biangh jauv fai se yiem ga'nyiec aqv loh. Ninh cingx daaih bingx ninh nor. M'hnoi naaic m'daaih ziangh aanx, ninh m'daaih bun mv sung daaih longc wuov, kungx haiz kaav jienv heuc. Ziangh aanx daaih yaac mv gorngv waac nor deix kungx nor hnamv, kungx nor zorqv daaih hnamv hnangv, daaih sekv nzieqc nyei mv gorngv waac. Ninh auv zungv yaac m'daaih mv gorngv waac, ninh auv zungv m'daaih mienv mienv nyei, kiv kic wuov m'daaih zoux congx, zueiz jienv zoux congx daaih yietc joux waac zungv mv gorngv. Ninh auv naaic buatc ninh nyei nqox mv gorngv waac daaih, ninh auv ziouc hnamv daaih viv naaic nziex ninh nqox haih hiuv mbaac nor. Buatc ninh nyei auv gamh nziex deix nyei, mv baac yaac m'daaih da'maanc bingx, da'maanc mv gorngv waac, da'maanc mv bun ninh nyei nqox hiuv hnangv naaic. Za'gau ninh nyei nqox naaic aengx mingh mbiaangx ndiev maengx laangh hlen naaic, deix mienh mv buatc ninh lorqc. Maaih deix mienh sieqv mienh zueiz jienv ndau laangh hlen naaic congx congx camv nyei. Deix mienh yiem naaic gorngv waac mbiouv mbiouh wuov. Ninh mbuo gorngv se viv naaic jiex maengx wuov dauh dorn nyei auv naaic maaih tamx biangh jauv aqv naaic. Ndaangc wuov mienh gorngv ninh mbuo horpc mv nangc sienx naaic ga'zien. Za'gau naaic kungx nor deix mingh buangh wuov dauh dorn. Ndau laangz mienh haaix dauh zungv buatc nyei nor, viv naaic haiz liuz m'deix waac. Ninh nyei mba'nziu daaih nziuv tin nziuv deix nyei mun aqv loh. Daaih gengh se haiz wuom-mueic siang ndiepv njiec wuov ndau nyei. Gengh haiz hnyouv mun haic nzauh haic nyei, mv duqv longc gaax auv yaac, ninh nyei auv yaac aengx haih maaih diuc hnyouv hnangv naaic deix zoux. M'hnoi naaic ninh nzuonx daaih, m'muonz naaic zouv lai-hnaangx daaih baav jienv ndau dieh mv baac ndongc haaix nyei yaac nyanc mv kuv hnaangx. O, muonz ninh cuotv ndau gaengh ka'ndau mingh zueiz jienv ndau gaengh ka'ndau naaic ngorngx gu'nguaaic lungh mangc. Ziangh muonz mv njormh wuov mingh sau sau ndau biauv-hlen, hnamv gau camv nyei. Mv duqv mv siangx nyei, oix zuqc seix gaax ninh nyei auv nyei hnyouv hnangv. Muangx gaax hnangv haaix nor zien jaav cingx daaih hiuv naaic, mbuo haiz mienh gorngv hnangv mbuo yaac m'zing mv buatc nyei nor. Ninh hnamv gau tong nyei aqv, ninh cingx daaih mingh buoz njormh. Buoz njormh gau wuov ndorm ninh yietc nziouv jiez sin daaih wuov lungh mv gaengh njang. Ninh baeng zaqc mingh taux maengx laangz ninh nyei haaix nziaauc doic wuov. Dauh haaix nziaauc doic naaic se gengh jauv ninh gengh longx gau aqv. I dauh se da'meih hiuv duqv hnamv yie, yie hiuv duqv hnamv meih, meih tengx yie tengx meih, daaih ndongc haaix nyei longx. Mingh taux buangh jienv dauh haaix nziaauc doic jaax jangv zingx-zingx yiem naaic nyanc lungh ndorm. Ninh nyei haaix nziaauc doic gorngv, Wuov naaic meih fuc daaih maaih haaix nyungc gong fai nor deix nziouv nor? Ninh gorngv mbuox ninh nyei haaix nziaauc doic, Wuov, mv duqv sic aqv. Ninh oix zuqc zoux nduov ninh daic mingh nor, seix ninh nyei auv nyei hnyouv mangc gaax zien jaav hnangv haaix nor mv bei. Ninh nyei haaix nziaauc doic gorngv, Meih naaic butv ndin nyei mborqc. Meih nyei auv wuov longx nyei hnangv maah, maaih haaix nyungc nor deix meih zuqc seix ninh nyei hnyouv? Ninh cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei haaix nziaauc doic. Ninh haiz mienh gorngv waac hnangv haaix nor nor, ninh ganh yaac buangh ninh nyei auv jauv houh saeng dorn gorngv waac hnangv haaix nor nor, ninh gorngv nzengc mbuox haaix nziaauc doic. M'dauh haaix nziaauc doic naaic ninh gorngv nyungc viv hnangv naaic nyungc nzie gengh maaih mv bei. Oix seix se seix maah, oix zoux nduov se zoux maah, yie tengx jienv deix meih yaac m'daaih duqv nyei nor. Dauh dorn naaic ninh mbuox ninh dauh haaix nziaauc doic, heuc m'dauh haaix nziaauc doic naaic tengx lorz dauh ndie-sai. A'deix ninh zoux butv baengc aeqv, heuc mv dauh ndie-sai naaiv mingh mangc baengc aeqv, m'daaih gorngv wuov naaic zorc mv duqv longx nor, gorngv nduov hnangv naaic m'daaih duqv nyei aqv nor. Gorngv baac aeqv, mv dauh dorn naaic nzuonx loh, nzuonx taux biauv aeqv, ninh zuqc zoux nduov ninh butv baengc nor. Ziex jaang aeqv, ninh zoux hopv, hopv kormx kormx nyei nduov ninh nyei auv. Zoux gau ninh yaac bueix jienv ndau coux mv jiez sin aqv loh. Daaih gorngv gengh haiz kouv haic aqv, yietc sin mun nzengc nyei, jiex mv duqv sin, dongz mv duqv aqv nor. O, ninh nyei haah nziaauc doic muangx haiz gorngv hnangv naaic, yaac m'daaih mingh mangc aqv. Youz aengx mingh taux mingh mangc, buatc gorngv se ninh nyei dauh dorn naaic kouv haic aqv, mv duqv aqv. Gaanv mingh mbuox ndie-sai daaih tengx mangc baengc nor. M'daaih ninh nyei haah nziaauc doic naaic m'daaih mingh mbuox ziangx ndie-sai, heuc ndie-sai daaih tengx mangc baengc, mv baac aeqv, mv maaih baengc lorqc aeqv, se gorngv nduov, wuov naaic se baengc hieh haic, zorc mv duqv longx aqv nor, gorngv nduov ninh nyei auv. Naaic m'daaih liemh ndau laangz mienh mingh mangc, m'daaih ndau laangz mienh zuqv yaac m'daaih sienx. Ndie-sai mangc aeqv, ninh daaih gorngv, Ih, naaic baengc hieh haic, naaic nyungc baengc naaic mv haih zorc duqv longx. Ndau laangz mienh mangc gau, ndau laangz mienh zuqc hnyouv mun korv-lienh haic nyei. Zoux gau ndau laangz mienh nzuonx nzengc mingh aqv. Ninh nyei auv ganh jauv ninh yiem biauv hnangv. Ninh auv naaic gaax wuov naaic, Meih nyei baengc gengh se zorc mv duqv nor. Ninh gorngv, Naaic ndie-sai gorngv zorc mv duqv, gorngv zunh daaih mv haih fungc zoux aqv. Ninh mangc ov, samx ninh nyei auv nyei hmien, buatc ninh nyei auv aeqv, naaic waac ninh nyei lorqc mv baac aeqv, hmien gengh se mv huon, gorngv nzauh yietc deix wuov hoc, yaac mv buatc ninh nyei auv nyiemv yietc deix nyei. Ninh daaih hiuv duqv ninh nyei auv, ih, naaic ninh auv se gengh hnyouv ngaengc, buatc mv nzauh deix nyei. Yaac buatc maaih diuc aeqv, eix leiz daaih haaix jangx yaac m'daaih oix ninh nyei nqox daic nziouv hnangv. Daaih kungx nor oix mingh cienh jienv ninh nyei nqox mv bei. Zoux gau naaic taux biaa hnoi wuov hnoi aeqv, ninh nyei haah nziaauc doic yaac m'daaih daaih naaic mangc aqv, m'daaih gorngv ziangx, O, m'dauh nziaauc dorn naaic ninh daaih zoux nduov nqipv jienv m'zing. Ninh nyei haah nziaauc doic daaih mingh taux mangc daaih gorngv, Viv, meih nyei nqox daic nyei aqv. Mv maaih qiex nyei loh naaic. Mv nzuqc siangx nyei daaih daic nyei naaic, mv haih fungc zoux aqv nor. O, gorngv nduov ninh nyei auv aqv, ninh nyei auv m'daaih zoux hnyouv mun haaix norm daaih nguiz tin nguiz deix nyei yiem naaic nyiemv. Mv nzuqc siangx la'buo cingx daaih zoux janx-daic benv daaih bungx dauh m'jangc dorn bieqc gu'nyuoz janx-daic benv mingh. M'hitv naaic ninh nyei haah nziaauc doic naaic daaih bingx jienv zoux naaic janx-daic benv naaic, ninh mbuo zoux ziangx maaih deix qangx nor cuotv qiex hoc. Dauh m'jangc dorn yiem gu'nyuoz mv baac ninh daaih tau cuotv qiex nyei. La'buo zoux zorqv wuotc jienv nyei lorqc mv baac m'dauh ninh nyei haah nziaauc doic naaic, ninh beiv i zoux bingx jienv hnangv. Bingx jienv zoux maaih jienv ndau wuov nyei cuotv jienv qangx hoc. Ninh cingx daaih tauv duqv cuotv qiex. Ninh nyei auv m'daaih nor deix gueic jienv naaic nyiemv luv, daaih ngorng ngorng ngaangc nyei nyiemv. Wuov ndau laangz mienh la'buo daaih mangc aqv, la'buo yaac m'daaih gorngv gengh se korv-lienh haic. Ndau laangz mienh zunv daaih gan jienv nyiemv mbiouh mbiouh deix nyei. Maaih deix yaac gorngv dauh dorn naaic gengh se hnyouv yaac nor deix longx aqv, yaac nor deix jienh aqv. Daic mingh aqv gengh se haiz korv-lienh haic, korv-fiqv haic nyei. Maaih deix yaac gorngv, Yie, dauh dorn nyei auv naaic yaac haiz hnamv naaic nyei nqox haic nyei. Dauh dorn se longc duqv dauh auv yaac hnyouv ndongc naaic nyei ndaauv, yaac ndongc naaic haiz hnamv nqox. Naaic se daaih funx duqv m'dauh dorn nyei maengc longx haic aqv. M'dauh dorn ganh nyei maengc mv ndaauv, puix mv duqv ninh mbuo, jauv mv duqv ninh nyei auv puix jiex seix hnangv nor. Gunv zoux mienh yaac gunv nzuonx gunv saa. Zoux ga'naaiv ndaamv muonz aqv. M'dauh haih nziaauc doic naaic ninh daaih taux daaih mbuox m'dauh dorn nyei auv, Ei, heuc m'dauh dorn nyei auv naaic mv dungx nyiemv camv, mv dungx nzauh camv, oix zuqc mingh hitv konx aqv. Mv dungx ziangh hnoi yiem naaic gueic jienv naaic nyiemv nzauh a'deix yaac se ganh aengx benx baengc daaih se yaac mv haih fungc zoux nor. Dauh dorn nyei auv naaic ninh gorngv, Ov, ninh gengh korv-lienh ninh nyei nqox haic. Ninh mv haih mingh haaix ndau, ninh oix zuqc yiem naaic zuov ninh nyei nqox hnangv nor. Gorngv baac aeqv, m'dauh haih nziaauc doic naaic ninh zuqc hei hengv mingh taux mingh ngaengv ngaengv naaic janx-daic benv ngaengv i buo siangx nor bun dauh M'jangc dorn naaic hiuv duqv. Gorngv mbuox ninh nzuonx aqv, njang hnoi ninh m'daaih daaih mangc, ninh cingx daaih tengx kuaai janx-daic benv, kuaai bun dauh m'jangc dorn cuotv nor. Ninh mbuo gorngv mbuox ziangx doic hnangv naaic nyei. Dauh haaix nziaauc doic naaic ninh hnangv nor deix ngaengv ngaengv i buo siangx nor liuz ninh cuotv yangh jauv nzuonx loh. Dauh m'jangc dorn naaiv ninh daaih muangx da'haaix nyei lorqc, m'daaih haiz wuov dauh yietc zaux yietc zaux nyei cau jienv nzuonx. Dauh m'jangc dorn naaic ninh yiem naaic gu'nyuoz janx-daic benv naaiv, ninh haiz ninh nyei auv yiem ga'nyiec naaic gengh nyiemv duqv camv haic nyei, nyiemv duqv heuc mun haic nyei. Ninh gorngv, Yie gengh korv-lienh ninh nyei auv haic. Ninh laaic dorngc ninh nyei auv nyei. Ninh nyei auv mv maaih ndo wuov nyei tamh biangh jauv lorqc. Hnangv ninh nyei auv maaih tamh biangh jauv nor, nyungc mv hnangv naaic nor korv-lienh ninh, mv ndongc naaic nyei heuc mun nyei aqv, mv nyiemv ndongc naaic nyei camv nyei aqv nor. Naaiv njang hnoi ninh cuotv daaih nyungc gengh mv baac duqv hnangv haaix nor deix gorngv mbuox ninh nyei auv. Ninh gengh laaic dorngc ninh nyei auv nyei aqv, nduov dorngc ninh nyei auv nyei aqv, gengh hnamv mv nzuonx jiex loh nor. O, mv baac ninh m'daaih yiem jienv naaic muangx. Muangx gau mienh nzuonx nzengc nyei, ninh nyei doic wuov dauh wuov nzuonx setv mueiz aqv. Norm ziangh hoc naaic maaih ninh nyei auv ganh yiem naaic jauv ninh hnangv. O, norm ziangh hoc se gengh se ndaamv muonz jiex deix aqv. Haiz ninh nyei auv yiem ga'nyiec naaic buov aengx buov i buo zouc hung an jienv naaic. Ninh auv yiem naaic gorngv, Naaiv se yie hiuv duqv meih nyei heuc longx haic nyei m'jangc dorn aah. Meih nyei heuc ndaauv haic, meih haiz hnamv yie haic nyei lorqc. Meih haih zoux nyanc zoux hopv nyei, haih mingh zoux sic eix lorz nyaanh nyei mv baac aeqv, meih naaic mingh maaiz maaic ndie naaic gengh se lorz mv duqv gaux longc lorqc, lorz mv duqv gaux nyaanh bun yie longc lorqc. Yie hiuv duqv meih hnamv yie nyei mv baac aeqv, meih mv haih lorz duqv nyaanh camv, lorz duqv nyaanh zoqc haic naaic mv haih zoux duqv yie njien-youh baengh orn bun yie. Zanc norm ziangh hoc naaiv meih daic liuz nor se zungv daaih longx hnangv lorqc. Yie zungv daaih duqv kuh yiem hnangv. Meih mv daic mv baac yie zungv daaih mv haih jauv meih yiem duqv naaiv yietc liuz nduoh doic, mv haih jauv meih puix duqv yietc seix mienh. Yiem daaih ziangh ziangx buangh duqv maaih gorngv waac mienh aqv. Yie mbuo zungv daaih mv lauh camv, yie mingh jauv la'buo yiem aqv. Yie mingh jauv ninh yiem, jauv ninh zoux ninh nyei auv aqv. Mv zuqc siangx naaiv meih daic mingh nor, yie zungv daaih mv yiem meih nyei biauv aqv loh. Ih ziex hnoi biopv jienv meih, yiem naaiv ih ziex hnoi nor yiem daaih bienh jienv mingh aqv nor. Hnangv naaic gorngv aqv, uv, daaih mingh jangc dorn yiem gu'nyuoz janx-daic benv naaic ninh muangx haiz deix waac. Ninh daaih gengh se haiz hiuv duqv zien yaac maaih mv nzunc siangx aqv. Ndaangc wuov se buatc buatc deix, haiz mienh gorngv gorngv deix mv baac yaac daaih yietc diuc sienx yietc diuc mv sienx nyei hnangv. Ih zanc naaiv haiz ninh nyei auv ganh gorngv jienv deix waac cuotv daaih aeqv, ninh auv se daaih laaic ninh daic nyei nor, ninh auv se daaih hnamv daaih gorngv mv baac ninh nqox mv haih gorngv noic duqv nor maah. Maaih haaix nyungc naaic ninh nyei auv daaih yiem jienv naaic gorngv nzengc mingh bun ninh nyei nqox muangx. Ninh nyei nqox haiz nzengc liuz aeqv, ninh daaih oix tin daic nyei aqv. Ih, mv nzunc siangx nyei gengh se hiuv duqv zien aqv. Ninh nyei auv gengh se maaih diuc hnyouv hnangv naaic nor, ninh hnamv daaih nyei se naaiv nyungc auv naaiv longc mv longc mv baac yaac daaih dungx wuov hnangv. Naaiv nyungc auv naaic se daaih guangc nziouv longx nziouv hnangv nor, ninh hnamv hnangv naaic. Liuz ninh cingx daaih yietc siangx fongv naaic janx-daic benv nyei gu'nguaaic kuaaiv naaic nqoi cuotv daaih souv jienv naaic. Wuov, ninh bueix gau gu'nyuoz se ziangh hoc lauh daaih, liemh zeih cau zaux cuotv naaiv zaux zuqc cuonh deix nyei, zaux mbiex daaih zaux zuqc hongh hongh nor mv baac ninh yaac cuotv daaih yangh duqv jauv nyei. Ninh nyei auv daaih ga'laaic se ninh nyei nqox naaic se daaih ndo wuov nyei janx-daic mienv nor, haeqv zuqc ninh daaih domh mbuoqc-hong domh mbuoqc-gaangh nyei souv jienv wuov. Wuov, daaih wuonh oix dorngc aqv. Heuc ninh nqox mv dungx cuotv daaih haeqv ninh, maaih haaix nyungc se daaih guangc nqoi bun ninh aqv. Mv nzunc siangx ninh mv dorngc dorngc nyei, heuc mv dungx cuotv daaih haeqv ninh gorngv. Ninh nqox gorngv, Haeqv haaix nyungc laeh? Aav, meih naaic maaih diuc hnyouv hnangv naaic, mv nzunc siangx nyei yie hiuv duqv meih nyei hnyouv nyei. Yie se seix gaax meih nyei hnyouv hnangv maah, haeqv meih haaix nyungc? O, ninh nyei auv se daaih hiuv duqv naaic ninh nqox haeqv, zoux nduov ninh hnangv, seix ninh hnangv. Ninh auv cingx daaih tov maah, gueic jienv naaic tov ninh nyei nqox, tov faaux tov njiec, tov ninh nyei nqox guangc zuiz bun ninh. Ninh nqox gorngv, Maiv haaix nyungc zuiz guangc bun meih lorqc. Meih oix hnangv naaic, yie zungv yaac m'daaih youh gan meih nyei hnyouv hnangv, youh binc meih hnangv, oix zoux hnangv naaic gunv zoux hnangv. Oix longc nqox-dorn gunv longc, yie yaac mv baav meih. Yie zungv yaac mv hiemx meih, yie zungv yaac mv mborqv meih. Oix mingh haaix ndau nor se daaih gunv mingh hnangv. Yiem ih nzunc siangx naaiv yie gorngv jiex oc. Yiem ih norm ziangh hoc jiex naaiv se mbuo mv zeiz i hmuangv nyei mbouv. Mbuo mv panh zuqc taux jaax, mv panh doic nyei loh. Njang ndorm meih gaanv jiez sin nziouv nyei daaih maaih lui-houx haaix nyungc nyei, horpc duqv zuqc dorh se gunv dorh jienv mingh aqv. Maaih jaax-zeih nqox haaix ndau oix gan gunv mingh gan naaiv, yie mv baav meih, yie mv liouh meih aqv nor. Ninh nyei auv yaac hnyouv mun aqv loh. Daaih gueic jienv naaic nyiemv yietc donx nguiz nguiz nyei nyiemv aqv. Ninh nqox daaih lueic mv mangc lorqc. Ninh daaih lueic mv mangc, lueic mv ciepv ninh nyei auv. Ninh mingh lorz dorngx bueix nzengc mingh. Nqa'haav ndorm jiez sin daaih, ninh auv daaih jiez sin daaih yaac mv gorngv haaix naaiv camv aqv. Ninh auv zungv daaih haiz nyaiv haic nyei. Ninh yaac daaih gengh zien zungv yaac oix ninh nyei jaax-zeih nqox haic. Ninh auv jiez sin nziouv nyei daaih mbetc jienv naaic lui-houx, yaac mv maaih haaix nyungc camv nyei. Zorqv duqv deix lui-houx naaic zaangh zaangh jienv naaic mbuoqc, daaih buix jienv nor mbuoqc mingh aqv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox ninh mingh aqv oc nor. Ninh nyei nqox zungv yaac mv dau, ninh zungv yaac mv gorngv haaix nyungc nyei. Haqv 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 deix gorngv aengx nor. Ninh auv yaac daaih buix jienv lui-houx daaih gan jienv jauv mingh aqv loh. Hungx jienv wuov ndiev mungv wuov mingh lorz ninh nyei jaax-zeih nqox. Mingh taux lorz buatc ninh nyei jaax-zeih nqox naaic m'daaih longc jienv ninh nyei jaax-zeih nqox. O, zoux gau mv lauh camv maiv haiz ndau laangz mienh gorngv se dauh auv naaic mingh longc ninh nyei jaax-zeih nqox mv baac ninh nyei jaax-zeih nqox m'dauh naaic yaac m'daaih ziangh ziangx ninh mbuo butv-zoih nyei mienh, butv-zoih ziouv nyei dorn. Naaic haaix dauh sieqv ninh yaac m'daaih nor deix nziaauc hnangv naaic ninh mv daan nziaauc m'daaih auv lorqc. Ninh maaih camv dauh nyei. Ninh nziaauc yietc dauh gaux ninh yaac m'guangc mingh, yaac aengx nziaauc ganh dauh aqv. M'daaih auv naaic mingh taux mingh ninh yaac mv longc nyei lorqc, ninh yaac dorh mingh ndau haaix nziaauc aqv, dorh mingh ndau zoux haaix nziaauc, longc haaix nziaauc aqv. Longc gau yaac m'daaih ziangh zuov youz, longc gau youz ninh yaac m'daaih, m'daaih auv ninh yaac guangc aqv. Zunc m'daaih auv oix mingh haaix ndau mingh nor, m'daaih mv bun ninh nyei auv gan, m'daaih auv gan ninh yiem. O, m'daaih auv naaic m'daaih mv maaih dorngx yiem. Daaih cuotv ndiev hei naaic m'daaih ndau hei hen naaic. Zoux gau lui-houx yaac mv maaih zuqv aac, zuqv deix lui-houx huv fei feqv wuov, mbiev jienv ba'nyaeqc nyei. O, yaac mv maaih hnaangx nyanc. Daaih yiem ndau hei hen naaic, ndau hei horngc naaic daaih gan mienh tov nyanc tov hopv jiex ziangh hoc hnangv. Zoux gau naaic mienh gorngv taux daaih, m'daaih m'jangc dorn nyei m'normh, m'daaih m'jangc dorn ninh haiz. M'jangc dorn ninh gorngv se, mienh naaiv zoux haaix nyungc zungv daaih gan mbuo nyei maengc hnangv lorqc. Mbuo zoux haaix nyungc naaiv mbuo nyei maengc daaih zuqc m'daaih siouc gan jienv wuov mingh hnangv. Mbuo zoux longx njang hnoi mbuo yaac m'daaih siouc longx, mbuo daaih buangh longx nyei jauv. Mbuo zoux waaic njang hnoi mbuo daaih buangh zuqc waaic nyei jauv hnangv nor. Mv baac ninh yaac mv a'heiv ninh nyei auv, ninh yaac mv a'kuv jatv ninh nyei auv, ninh zuqc yaac mv a'korv-lienh ninh nyei auv, weic ninh hiuv duqv ninh nyei auv nyei hnyouv nyei. Naaic ndaangc wuov ninh mv hiuv duqv ninh laaic se ninh nyei auv ninh yietc dauh kuv mienh, hnyouv dingc nyei, hnyouv zingx nyei nor. Setv mueiz ninh cingx daaih hiuv duqv ninh nyei auv naaic se hnyouv mv benx yietc deix nyei. Haaix nyungc yaac m'daaih douh zinh, douh oix duqv nyaanh, douh giv henc nyei jauv hnangv. Naaic nyungc mienh naaic nyungc zaih nziouv mv baac ninh m'daaih maaih kouv haih buangh kouv hnangv lorqc, ninh hnamv hnangv naaic. Deix gouv naaic yaac gorngv nzengc mbuo naaic oc. Mv diuh gouv naaiv yiem biauv zuov nqox 7 hnyangx. Loz-hnoi naaic maaih i dorn-maac, ninh nyei gorx daic nziouv mi'aqv. Ninh ganh dauh dorn gan jienv ninh nyei maa yiem. Ninh mbuo naaic daaih jomc kouv ga'naanh nyei hnangv lorqc. Yiem wuov ndau daaih zoux duqv gaux nyanc gaux hopv hnangv, yaac mv maaih gorngv se maaih zengc wuov ndau. Jomc kouv nyei hnangv. Ninh mbuo nyei i dorn-maac naaic daaih zuqv lui-houx daaih mbiev jienv buoz-nyaeqc yiem hnangv. Zoux gau naaic ninh nyei maa yaac daaih nduqc dauh mienh sieqv mienh ganh hnangv. Mv baac aeqv, ninh yaac dorh ninh nyei dorn longx nyei. Ninh nyei dorn naaic daaih cong-faix. Ninh bun ninh nyei dorn ganh doqc sou. Naaic ninh mbuo yaac mv maaih gorngv mingh wuov ndau bieqc horqc doqc duqv haaix naaiv sou lorqc. Ninh yiem biauv naaic ninh mbuo maaih deix fin-saeng yiem ndau laangz naaic. Ninh nyei dorn se mingh hoqc duqv mbu'ziex yaac m'daaih ganh njiec hnyouv ganh hoqc hnangv. Mv maaih nyaanh mingh cingv mienh njaaux duqv nor longx haic nyei. M'dauh dorn naaic se jienh nyei oc. Ndorm muonz naaic ninh jomc kouv ga'naanh nyei mv baac ninh se gengh yaac jienh linc buoqv sou nzaangc haic nyei. Hoqc gau naaic doqc duqv camv buonv sou haic, tong haic nyei. Sou nzaangc yaac hlaang nyei, nzaangc ninh yaac doqc duqv ndo nyei. Zoux gau dauh dorn naaic ninh duqv 25 hnyangx aqv lorqc. Ov, ninh yaac m'daaih haiz gox aqv. Ninh nyei maa yaac haiz jomc kouv ga'naanh haic nyei, mingh gorngv mv jiex auv bun ninh nyei dorn longc. Zoux gau ndau laangz naaic yaac maaih dauh sieqv nzueic nyei, ziangh duqv longx, hnyouv yaac nor deix suonc aqv. Mv baac aeqv, dauh sieqv naaic ninh nyei maa ninh nyei gorx mbuo naaic yaac m'daaih butv zoih nyei lorqc. Dauh dorn naaic ninh yaac oix mv dauh sieqv nyei. Ninh hnamv heuc ninh nyei maa mingh gorngv mv dauh sieqv bun ninh longc nor. Ov, ninh nyei maa gorngv se naaic mbuo naaiv yaac jomc haic nyei. Mingh gorngv aeqv, mienh nyei sieqv mv haih nqemh duqv daaih lorqc. Mv baac aeqv, haiz ninh nyei dorn hnamv mv dauh sieqv haic nyei. Ninh se sueih jienv hoz jienv hmien, mingh gorngv gaax duqv mv duqv nor. Mingh gorngv yaac m'daaih, mv dauh sieqv nyei gorx nyei maa naaiv la'buo yaac mienh longx mienh hnangv. La'buo yaac korv-lienh mv dauh dorn naaiv gorngv se doh naaic dorn hnangv. La'buo yaac mv nqemh zingh lorqc, la'buo yaac korv-lienh nyei. La'buo yaac bun la'buo nyei sieqv daaih longc mv dauh dorn nyei. Ov, laengz jienv waac naaic la'buo mv lauh camv aqv, la'buo yaac mbetc diuv daaih hopv aqv. Naaic ninh mbuo nyei sieqv m'bung domh mienh, ninh mbuo yaac maaih nyei, ninh mbuo tengx jienv zinh nyaanh, tengx jienv jai dungz mbetc diuv daaih hopv. Ninh mbuo yaac mv longc la'ging zinh camv, mv longc la'ging nyaanh. Ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo nyei sieqv nyei, ninh mbuo hnamv daaih da'faanh ninh mbuo nyei sieqv jauv ninh mbuo nyei sieqv laangh naaic, longc jienv jaax zoux duqv benx mienh naaiv m'daaih longx aqv nor. Ov, mbetc diuv daaih bun ninh mbuo hopv jienv naaic orn jaa weic mienh benx seix jienv. Norm ziangh hoc naaic se mv dauh dorn nyei maa naaiv yaac gox aqv. Haaix zanc zungv yaac m'daaih maaih baengc zingh. Haaix zanc zungv oix zuqc lorz ndie daaih hopv jienv nyei. Naaiv hitv naaic se ninh mbuo nyei biauv zong naaic m'daaih jomc kouv ga'naanh naaiv mv dauh sieqv naaiv ninh longc jienv mv dauh dorn naaiv ninh, dauh sieqv naaic dauh auv naaic ninh yiem biauv ciqv ndie bun ninh nyei nqox dorh mingh wuov ndiev hei dorh mingh maaic. Hnoi-hnoi yaac m'daaih hnangv naaic zoux. Yietc hei naaiv ninh yaac yiem biauv ciqv loh, ciqv ndie duqv camv nyei daaih taux hei aqv. Ninh nyei nqox yaac dorh jienv mingh wuov ndiev hei maaic aqv. Mingh maaic jienv jaang naaic hei baav yaac maaic duqv deix nyei. Maaih hei baav yaac m'daaih maaic mv duqv, m'daaih aengx nyiex jienv ndie nzuonx hnangv. Zoux gau naaic m'dauh dorn ninh hnamv daaih, Ov, naaiv mbuo nor deix, hnangv nor deix jiex ziangh hoc daaih nor deix ziangh nor nyungc naaic, Maaic ndie naaic se yaac m'daaih maaic mv duqv butv zoih, siangx-baav horc maaic mv duqv gaux nyanc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei auv, Yie naaiv nzie ninh oix zuqc mingh zoux sic eix. Mingh nyei yaac mingh go nyei, yiem mbuo naaiv deic-bung nyei yaac mv haih zoux duqv butv zoih. Heuc ninh nyei auv yiem biauv zuov ninh naaic gaax ninh nyei auv duqv nyei fai mv duqv. Ninh nyei auv gorngv mbuox ninh nyei nqox wuov naaic gaax ninh nyei nqox mingh buoz-ziex hiaangx. Ninh nqox gorngv mingh aeqv, zoqc zoqc zorqv maaih buo hiaangx nor. Ninh auv gorngv nyungc se mingh se mingh maah. Ninh ganh yiem biauv gan ninh nyei nqox goux ninh nyei aa-maa. Heuc ninh nqox mv dungx nzauh, mingh aeqv, gunv bungx laangc heuv, mingh lorz duqv nyaanh camv nyei daaih maanc nzuonx nor. O, ninh nyei nqox aeqv, se haiz ninh nyei auv gorngv hnangv naaic, ninh yaac m'daaih bungx heuv nyei. Mv baac heuc ninh nyei auv yiem biauv se kuei kuei deix aqv, m'daaih zuqc siouc kuei deix nyei. Daaih zuqc yiem biauv ganh zoux gong ganh lorz nyaanh daaih, ganh ciqv ndie daaih dorh mingh wuov ndiev hei maaic. Duqv nyaanh daaih yaac aengx maaiz ndie daaih bun ninh nyei aa-maa hopv. M'daaih aengx zuqc duqv nyaanh daaih cingx daaih maaiz hnaangx maaiz lai nyanc aqv. Gorngv baac yaac i hmuangv caangh laangh hnangv naaic daaih, ninh nyei nqox yaac gorngv se nyungc mbuox ninh auv, Yiem biauv mv dungx nzauh heix. Ninh nyiex jienv ninh nyei auv nyei ndie naaic camv nyei cuotv wuov nyieqc mingh maaic. Mv baac aeqv, ninh aengx dorh jienv ninh nyei sou dorh jienv mingh, yaac binc mingh maaic ndie, yaac binc zoux siec eix, yaac binc aengx mingh hoqc guai. Buangh zuqc maengc longx nor, nyungc ninh haih mingh taux wuov jiex hungh diex nyei dorngx yiem naaic. Deix dorngx naaic ninh mbuo maaih ziangh hoc, hungh diex ninh mbuo qiemx duqv zuqc ginv mienh guai mienh, lorz mienh guai mienh cuotv daaih zoux jien nor, nyungc ninh zorqv zuqc mingh seix ganh ninh nyei heuc zoih nor. Gorngv mbuox ninh nyei auv hnangv naaic liuz aeqv, nqa'haav hnoi naaiv ninh mbetc jienv mingh aqv loh. Nyiex jienv naaic m'buoqv ndie-ndongh naaic mingh wuov ndiev hei, hungx jienv ndiev mungv naaic gengh se mingh go haic nyei lorqc. Mingh gau aeqv, daaih ninh nyei auv haiz dauh hlaax nor, nyungc daaih haiz jiex siepv nyei. Taux da'nyeic hlaax nyieqc daaih haiz gunv zuov gunv lauh aqv. O, zoux gau se daaih haiz muangx nziec nyei. Buangh i buo hnyangx yaac zungv haiz ninh nyei nqox nzuonx. Zungv yaac mv haiz yietc deix ninh nyei nqox nyei fienx haaix ndau. Yiem ninh nyei nqox mingh, mingh naaic se norm ziangh hoc ninh nqox mingh naaic ninh yaac m'daaih congx duqv kuaaiv sic jauv daaih bun ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox siou jienv kuaaiv sic jauv mingh aengx go mv baac aeqv, mv dungx la'kuqv ninh nor. Ninh fungx jienv ninh nyei nqox cuotv naaic gaengh ga'lau yiem naaic gorngv mbuox ninh nyei nqox hnangv naaic. Yiem naaic mingh se ninh nyei nqox mingh mingh ninh daaih hnoi-hnoi nqa'haav aanx naaiv mingh zoux gong nzuonx naaic lungh aav lamh hmuangx norm ziangh hoc naaic, ninh daaih mingh souv jienv ninh fungx ninh nyei nqox mingh norm dorngx naaic yiem naaic zuov mangc ninh nyei nqox, yiem naaic jangx taux ninh nyei nqox. Haaix zanc mv baac ninh oix mingh yiem dangh nor, mingh zuov dangh nor, ninh cingx daaih hnyouv nqaai. Za'gengh gau buo hnyangx jiex yaac mv haiz yietc deix ninh nyei nqox nyei fienx haaix ndau. O, ninh cingx daaih haiz nzauh haic nyei. M'hitv naaic ndau laangz maaih dauh dorn aac. Dauh dorn naaic ninh mv gaengh longc dauh nqox naaic ninh, dauh dorn yaac m'dauh oix m'dauh sieqv haic nyei. Daaih nor deix nduov m'dauh sieqv hnangv. Maaih m'dauh sieqv naaiv ninh yaac mv oix yietc deix m'dauh dorn lorqc. Dauh sieqv naaiv dauh dorn ndongc haaix nyei nduov, ninh yaac mv oix. Dauh dorn gorngv, Aav, meih nyei nqox mingh duqv i buo hnyangx nyei yaac mv gaengh nzuonx. Naaic mingh gau mv baac duqv daic fai se nangh nyei aqv. Mv faanh hnamv aqv lorqc, meih mv faanh zuov aqv. Meih tongx ih longc yie nor, yie mbetc diuv hopv jeiv. Yie liemh meih goux, liemh meih nyei nqox nyei aa maa naaic goux, meih mv dungx nzauh heix maah. Gorngv dauh auv naaic, o, ninh mv tongx ih. Ninh gorngv ninh daaih maaih nqox nyei hnangv nor. Zoux gau naaic m'dauh dorn nyei aa gorx naaic ninh yaac m'daaih gan jienv m'dauh dorn daaih nduov aqv. Viv wuov ndiev meih nyei nqox mingh norm dorngx naaic, norm deic-bung naaic gengh se dongh meih nyei nqox mingh norm ziangh hoc naaic gengh se zaqc zingh zaqc baeng camv haic nyei. Wuiv zaqc baeng cuotv daaih caangh nyanc. Mienh jiex jauv naaic ninh mbuo mingh zoux sic eix naaic yaac mborqv mienh daic camv haic nyei nor. Gorngv mbuox m'dauh sieqv. Dauh sieqv yaac m'daaih aengx muangx jienv. Haiz dauh ong hnangv naaic gorngv liuz ninh yaac haiz nzauh aqv. Liuz mv lauh camv maiv haiz ndau laangz mienh yaac m'daaih aengx dungx jienv m'deix waac gorngv hnangv. O, m'dauh dorn mingh nor deic-bung naaic se daaih zaqc baeng lutc daaih gengh se caangh nyanc, mborqv mienh daic camv haic nor m'daaih dungx buoqv waac gorngv aqv. Dauh auv naaic ninh se haiz nzauh haic, hnyouv mun haic, korv-lienh ninh nyei nqox haic nyei. Longc ciouv mv bei, aengx maaih maengc ziangh nyei fai se mv bei, fai se yaac zuqc mienh mborqv daic nyei mv bei. Lungh muonz naaic m'daaih nyanc hnaangx mv baac nyanc mv kuv hnaangx, wuom-mueic yaac bitc cuotv hnangv. Gengh se haiz nzauh haic nyei. Zoux gau duqv 4 hnyangx aqv. Maaih dauh dorn naaic m'daaih nor hnoi-hnoi daaih nduov ninh, heuc ninh mv dungx zuov aqv, mv dungx hnamv ninh nyei nqox aqv. Oix zuqc guangc nqoi aqv lorqc. Zuov gau ninh lauh haic aqv. Naaiv hitv naaiv se gengh haiz yiem biauv naaic, m'dauh auv naaic ninh ganh yiem biauv naaic yietc norm deix doh nor kouv. Gong-bou ninh ganh zoux, hnoi-hnoi ninh ganh ciqv ndie dorh mingh maaic. Zoux gau ninh nyei buoz naaic m'daaih tatv nzengc aqv. Buoz haaix ndau mbu'ndoqv m'daaih piou nzengc aqv loh. Zoux gau naaic m'dauh dorn yaac nor deix heuc, maaih liemh jienv ninh ganh nyei nqox nyei maa zungv m'daaih gorngv hnangv, Nyaam aac, meih mv faanh zuov aqv. Naaiv zuov gau lauh haic aqv. Naaic m'dauh dorn naaic beiv duqv mv maaih maengc nzuonx mv bei. Meih oix longc nqox nor, haaix ndau maaih ziouv meih gunv longc aqv oc. Meih yiem jienv naaiv hnoi-hnoi daaih goux jienv yie, meih yaac m'daaih kouv haic nyei. Zoux gau aa deix meih nyei yietc seix mienh naaiv mv maaih ziangh hoc buoz-ziex nor ndaauv haic nyei. Zoux gau aa deix yaac m'daaih, meih yaac m'daaih mv duqv njien-youh, meih yaac ziangh zuov gox aqv hnangv nor deix fungc zoux nor. Dauh auv naaic ninh daaih gorngv, ov, heuc ninh nyei aa maa mv dungx nzauh heix. Ninh daaih nor deix ndorm muonz zouv lai hnaangx daaih ninh nyei maa naaic yaac butv baengc daaih yaac nyanc mv duqv lai hnaangx. Mv duqv wuov ninh yaac aengx zouv zuoqv mauv nyei daaih, zouv zuoqv njietc nyei daaih bun ninh nyei aa maa nyanc hnangv. Ndau laangz mienh haaix dauh yaac m'daaih dungx wuov joux waac gorngv. Haaix dauh buangh mv baac m'daaih heuc m'dauh auv naaic mv dungx zuov aqv. Meih nyei nqox mv haih maaih maengc nzuonx aqv lorqc. Ninh aengx maaih maengc ziangh nyei nor, nyungc ninh nzuonx mv duqv mv baac ninh bungx fienx nzuonx daaih bun meih nyei aqv nor. Ninh daaih mv muangx. Hnyouv ndongc haaix nyei mun, hnyouv ndongc haaix nyei nzauh mv baac aeqv, ninh duqv laengz jienv zuov ninh nyei nqox nyei aqv. Ninh daaih zuov hnangv, ninh daaih mv haih gorngv se maaih da'nyeic diuc hnyouv aqv. Zuov gau taux naaic nzengc 4 hnyangx, taux 5 hnyangx, 6 hnyangx, zuov yaac m'daaih mv haiz ninh nqox nyei fienx. O, zuov gau buangh 7 hnyangx aqv. M'dauh dorn yaac m'daaih aengx nor deix daaih nduov ninh, Aav, meih gengh se mv zuov lorqc. Hnangv mba'hnyangx wuov i buo hnyangx, i biei hnyangx nor, yaac mv se gorngv nzie haih nzuonx. Naaiv zuov gau gengh zien zuov duqv 7 hnyangx aqv. Zuov yaac mv buatc ninh nzuonx, zuov yaac mv haiz ninh nyei fienx. Heuc m'dauh auv mv faanh zuov aqv nor. Dauh dorn naaic ninh yaac hnamv dauh auv haic, baeqc dauh ninh yaac mv kangv longc. Ninh hnamv dauh auv haic, ninh daaih kungx oix hnamv nduov dauh auv longc ninh hnangv. Maaih m'dauh auv aeqv, ninh yaac m'daaih zoux yietc diuc hnyouv hnangv. Daaih kungx hnamv jienv ninh nyei nqox, jangx jienv ninh nyei nqox hnangv. O, mv baac aeqv, mienh gorngv duqv camv haic, zoux gau hnyangx naaic. Ninh hnamv daaih, Aav, naaiv zuov gau gengh se duqv 7 hnyangx nyei aqv. Ih hnyangx aeqv, gorngv taux mv buatc nqox nzuonx nor, nyungc ninh se daaih lanv liv aqv. Ninh guangc jienv biauv ninh cuotv wuov nyieqc mingh sau. Mv zeiz gorngv se mingh guangc ninh nyei nqox lorqc, ninh cuotv wuov nyieqc mingh sau jienv gan deic-bung mingh mangc gaax. Naaic jienv mingh mangc gaax ninh nyei nqox yiem haaix ndau mv bei, mingh lorz gaax buatc ninh nyei nqox nyei fai mv buatc. Mv zeiz m'daaih kungx nor yiem naaiv biauv zuov, Mv bei duqv haih zuov taux haaix zanc nor, ninh hnamv hnangv naaic. Za'gau mv lauh camv maiv haiz ndau laangz mienh sing waac daaih gorngv, O, m'jiex naaic hungh diex bun dauh domh jien daaih gunv ninh mbuo nor deic-bung nor. Dauh domh jien naaic se maaih deix gorngv aeqv, yaac gox nzengc aqv lorqc, cuotv siaam nzengc aqv. Maaih deix yaac gorngv, O, naaic mv gaengh gox, naaic lunx nyei hnangv. Naaic houh saengv dorn hnangv maah, naaic se duqv nyic faah ziepc hnyangx nyei mienh hnangv nor. Ninh mbuo gorngv, Aav lamh daaih loh, dauh domh jien naaiv daaih gunv ninh mbuo nor deic-bung nor, yaac m'daaih jiex ninh mbuo nor laangz. Zoux gau mv lauh camv maiv yaac ga'se domh jien naaic daaih aqv. Hungh baeng daaih mbuox ninh mbuo nor laangz ndaangc, heuc ninh mbuo m'buoqv naaic mienh maanh baeqc fingx naaic yietc kaaix cuotv nor ndau jauv naaic mingh souv jienv i bung jauv-hlen naaic zuov houc jienv domh jien nzuonx ninh mbuo nyei laangz. Wuov naaic hnoi se yietc laangz mienh naaic cuotv mingh souv, mbaih gormx naaic i bung jauv-hlen nzengc. Mv lauh camv aeqv, buatc ndiev domh jien gengh se daaih hungh baeng gih jienv maaz daaih ndaangc. Maaih domh jien naaiv ninh mbuo bun bieqc zueiz jienv naaic domh jien nyei dorngx naaic ninh mbuo gaeng jienv daaih. M'daaih auv naaic ninh yiem jiex biauv haiz mienh gorngv nyei lorqc, mv baac aeqv, ninh mv maaih henh hnyouv mingh mangc domh jien. Ninh oix yiem biauv zouv zuoqv bun ninh nyei nqox nyei maa nyanc. Ninh oix yiem biauv naaic fioux biauv jauv jienv naaic ciqv ndie daaih maaic nor, ninh mv mingh. Zoux gau mv maengx laangz dauh dorn naaic jiex daaih yuoqc, O, ndiev maengx naaic domh jien daaih ndau bieqc mbuo nyei laangz aeqv, meih njoux cuotv ndiev maengx jauv mingh mangc gaax maah. Mienh ndiev maengx dangh jienv mangc camv haic nyei nor. Heuc gau ninh yaac gorngv se, Yaac se mangc se mingh mangc gaax maah gorngv. Ninh yaac m'daaih cuotv mingh souv jienv naaic gaengh hlen gaengh ndaangc naaic, zuov jienv naaic mangc. Ninh mbuo nyei biauv naaic m'daaih yiem nitv jienv domh jauv nyei. Ninh souv jienv naaic gaengh ndaangc gan jienv naaic mangc. Wuov mienh maanh baeqc fingx se daaih yiem naaic zuov jienv mbiouh mbiouh nyei. Domh jien yaac gunv daaih gunv faatv. Mv baac aeqv, mangc mv buatc lorqc, domh jien naaic ninh zueiz jienv gu'nyuoz longx. Ninh nyei hungh baeng gaeng jienv nyei. Maaih hungh baeng maaih baang naaic gih jienv maaz daaih ndaangc, ninh mbuo koi jienv jauv daaih ndaangc. Daaih taux naaic norm dorngx aeqv, buatc domh jien heuc ninh nyei hungh baeng naaic dingh bun ninh njiec naaic mingh. Ninh cingx daaih cau zaux cuotv daaih aeqv, mangc naaic m'buoqv ga'hlen mienh maanh baeqc fingx naaic mv maaih yietc dauh zieqv duqv ninh. Ninh mangc jienv gan jauv jiex naaic faaux taux mv jiex maengx ninh mbuo nyei biauv-hlen naaic gaengh ndaangc. Buatc ninh nyei auv souv jienv naaic, uv, ninh daaih hungx jienv ninh nyei auv naaic daaih, mangc jienv ninh nyei auv ndongc haaix nyei hngongx. Ninh nyei auv naaic yaac mv gamh mangc ninh, lauh lauh bungx m'zing mingh mangc deix hnangv. Ninh hnamv daaih naaic se domh jien naaic ninh gamh nziex mv mangc. Ei, zoux gau ninh auv naaic yaac mangc deix mangc deix nor, mangc ninh nyei nqox nyei m'zing. Ninh auv cingx daaih jangx cuotv daaih win naaic, mienh nyei se mangc buatc zuqv jienv domh jien nyei lui-houx ninh yaac zieqv mv nangc duqv. Mv baac ninh buatc norm m'zing naaic m'daaih se m'daaih buatc dongh ninh nyei yietc gau wuov dauh nqox nyei m'zing hnangv. O, naaic gengh se longx haic aqv. Zeiz ninh nyei nqox nyei lorqc win naaic se ninh nyei nqox mingh gau se ninh gengh haiz yiem biauv doh gau, zuov gau mv baac aeqv, ninh nyei nqox gengh se taux biauv aqv nor. Haiz ninh nyei nqox gorngv, Mienh sieqv mienh aac, yie nzuonx daaih, meih zuov gau yie mbu'ziex laaic lauh nyei aqv nor. Ninh auv gorngv, Uv, yie zuov gau duqv 7 hnyangx nyei aqv. Gorngv, Yietc bieqc gorngv aeqv, hnyouv mun daaih yietc bieqc nyiemv, daaih wuom-mueic piou piou nyei nyiemv. Ninh nqox daaih cau jienv zaux mingh taux faatv nyei, zorqv ninh nyei auv nyei buoz nanv jienv, qam jienv ninh nyei auv. Ninh nyei nqox yaac m'daaih nyiemv, ninh nyei auv yaac m'daaih nyiemv, daaih haiz hnyouv mun haic nyei nyiemv aqv. Ninh nqox gorngv, Laengz zingh oc. Laengz zingh ninh auv nyei hnyouv ndaauv, zuov duqv ninh 7 hnyangx. Ninh mingh gau se mingh maaic gau huox zoux gau seix eix se mingh taux ndiev norm deic-bung naaic, zaqc baeng gengh se camv haic lorqc mv baac aeqv, naaic maaih deix domh jien ninh mbuo dorh jienv naaic hungh baeng mingh naaic zorqv m'deix zaqc baeng. Liuz mbuo naaic buangh zuqc m'dauh nqox, dauh nqox m'dauh m'jangc dorn naaic ninh cingx daaih buangh zuqc naaic domh jien naaiv, domh jien yaac heuc ninh mbuo mingh tengx domh jien zoux gong. Mienh mingh camv nyei lorqc, aeqv, maaih deix camv-buonc nyei kaaix ninh mbuo heuc mingh zoux gong bouh hiev. Zoux gau naaic domh jien hiuv duqv m'dauh mienh jangc dorn naaic ninh haih sou nzaangc hlang nyei, maaih heuc zoih nyei. Domh jien cingx daaih bun ninh mingh tengx ninh fiev nzaangc fiev sou. Yiem naaic daaih ninh mv zuqc zoux buoz-zaux nyei gong mi'aqv. Zoux gau naaic domh jien yaac daaih buatc m'dauh mienh jangc dorn naaic maaih heuc zoih gaux, ninh cingx daaih bun dauh mienh jangc dorn naaic yaac binc tengx ninh zoux ninh nyei fiev sou, yaac binc naaiv yaac bun naaic fin-saeng daaih njaaux sou ninh. Njaaux gau sou m'dauh mienh jangc dorn naaiv guai haic nyei oc. Cingx daaih mingh jiex naaic bun hungh diex seix heuc, seix heuc zoih aeqv, dauh mienh jangc dorn naaiv cingx daaih duqv hungh diex naaic ginv cuotv daaih bun ninh zoux daaih zoux jien. Norm ziangh hoc naaic ninh yiem jiex naaic ninh oix juix sou nzuonx, oix juix fienx nzuonx daaih bun ninh nyei auv nyei. Mv baac naaic gengh yiem duqv go haic yaac deic-bung lutc daaih ninh mbuo juix mv duqv sou nzuonx, gorngv mbuox ninh nyei auv hnangv naaic. Yiem naaic se hungh diex bun ninh saaux duqv zoux jienv domh jien aeqv, ninh daaih ndaangc ninh daaih hnamv ziangx tov hungh diex bun ninh nzuonx daaih gunv ninh mbuo norm deic-bung. Dauh nyungc naaic ninh hnamv ziangx, ninh hnamv taux ndaangc da'yietv naaic ninh se oix nzuonx daaih buangh ninh nyei aa maa, oix nzuonx daaih buangh ninh nyei auv nor. Ih zanc norm ziangh hoc ninh cingx daaih duqv nzuonx daaih buangh jienv ninh nyei auv. Laengz zingh camv haic aqv. Laengz zingh ninh nyei auv se heuc ndaauv zuov duqv ninh mbiaangx biauv daaih. Ninh nyei aa maa haiz ninh nyei gu'nguaaz gorngv waac aiv, yaac zieqv duqv ninh nyei gu'nguaaz dorn nyei qiex. Ninh yiem gu'nyuoz biauv buoqv jienv baengc nyei lorqc, mv baac aeqv, ninh jiez sin daaih mbiaauc jienv biaav cuotv daaih. O, cieqv buatc ninh nyei dorn, ninh gengh se haiz longx heuc haic aqv. M'dauh dorn naaic ninh cingx daaih gueic njiec naaic mingh, Maa aac, tov zuiz aa maa. Yie guangc jienv aa maa mbuo mingh gauh lauh haic aqv. Ih zanc hnoi cingx daaih nzuonx duqv daaih. Ninh nyei aa maa gorngv, Uv, dorn aac, longx haic aqv. Meih nzuonx duqv taux biauv aeqv, m'daaih longx haic aqv, mv dungx gorngv haaix nyungc camv aqv. Mv dungx nzauh heix aqv. Taux naaiv daaih se m'daaih longx haic aqv nor. Yiem naaic daaih se m'dauh dorn ninh zoux domh jien gunv jienv norm deic-bung naaic, gunv jienv naaic yietc norm njiec. Naaic hungh diex zoux duqv domh biauv ndongc haaix nyei longx yiem jienv ndiev nquenc naaic bun ninh yiem. Ninh dorh jienv ninh nyei aa maa mingh jauv jienv ninh yiem, dorh jienv ninh nyei auv jauv jienv ninh mingh yiem. Ninh lorz naaic eix-saeng longx nyei wuov deix wuov daaih zorc ninh nyei maa, zorc duqv ninh nyei aa maa nyei baengc longx daaih gan jienv ninh yiem jienv naaic. Naaic hitv naaic se ninh mbuo yiem jienv naaic maaih njien-youh baengh orn. Ninh mbuo gunv jienv norm deic-bung naaic, ninh ziangh ziangx se m'daaih doh naanc dorn hnangv lorqc. Ninh zoux jienv domh jien mv baac ninh yaac m'daaih haih hnamv ndau mienh maanc baeqc fingx haic nyei. Haaix dauh maaih ndortv naanc, haaix dauh maaih kuonx naanh naaic, ninh mbuo yaac haih hnamv haic oc. Ninh gunv jienv norm deic-bung naaic m'daaih maaih njien-youh baengh orn jienv daaih nyei. Deix gouv naaic gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc.